Амра ашәахәақәа, ари зҭоурыхтә ԥсадгьыл аҟынтәи ихырҵәаны Османтәи аимпериа ахь иахгаз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа рҭоурых еиҭазҳәо шәҟәуп. Иара еиднакылеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа-абаза жәлари аубыхқәеи рхаҭарнакцәа 12-ла рнысымҩақәа. Урҭ ирыцуп аҭаацәаратә архив аҟынтәи афотосахьақәа. Ашәҟәы автор излазгәалҭаз ала, ас еиԥш иҟоу аматериалқәа реидкыларазы ахшыҩҵак лызцәырҵит 2018 шықәса рзы Ҭырқәтәыла лыҟазаараан. Анаҩс 2019 шықәса алагамҭаз Саида ҩаԥхьа Ҭырқәтәыла даҭааит, аинформациа аидкыларагьы далагеит. Мызки бжаки рыла сҩыза Ҩџьали Сергеигьы дсыцырхраны, Адаԥазар ақалақь, еиҳараӡак нас аԥсуа, абаза жәлар хыԥхьаӡара рацәала иахьынхо, уи ақалақь Стамбул, Анкара, Ескишехир, иҵегьы уажәы исгәаламшәар ҳәа сшәоит, еиуеиԥшым ақалақьқәа ҳарҭааны, аматериал аидкылара ҳалагеит, 30-ҩык сгәы ишҭаз рхыԥхьаӡара 50 ҟалеит, 50 рҿы ҳанааи, 67-ҩык рҟынӡа иацлеит рхыԥхьаӡара, гәаҳәара рзырԥшуазгьы ҟалеит, иҵегь лыуацәа, лҭынхацәа ирҳәон, абас еиԥш иҟоу уаҩгьы дҳамоуп, убригьы ашәҟәы альбом днааларгьы ҟалоит ҳәа, нас саргьы мап сзыкӡомызт, убри азы 67-ҩык рнысымҩа аҭҵаара сылсыршеит. Аԥсуа журналист Саида Жьиԥҳа ахырҵәара атема машәыршақә ишьҭылымхӡеит. Урҭ ашықәс еиқәаҵәақәа раан зыԥсадгьыл аанзмыжьрада ԥсыхәа змауз иреиуоуп Саида лабду дызхылҵшьҭроугьы. Аизгаҿы зыӡбахә ҳәоу афырхацәа рыбжьара иҟоуп аҵарауаа, аполитикцәа, арежиссиорцәа уҳәа еиуеиԥшым азанааҭқәа знапы рылаку ҳџьынџьуаа. Абраҟа иазгәоумҭар залшом аусумҭа «Амра ашәахәақәа» рҿы иану 67-ҩык рахьтә ишыҟоу зҭоурыхтә ԥсадгьыл иазыхынҳәыз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәагьы. Урҭ иреиуоуп Альпер Бганбеи ашәҟәы аӡыргара иаҭааз апрофессионалтә боксиор Енвер Бзагәеи. Зықәра неихьоу, нас, уажәшьҭа иашоуп, 100 шықәса ирҭысыз, Аԥсны ахаангьы дмацт, аха уи шьҭа даартә еиԥш, нас, иаҳдыруеит, иқәра игәабзиара иалнаршаӡом, даартә еиԥш изыҟалаӡом, аха Аԥсны игәы иҭоуп, еиҵагылоу абиԥарагьы рабжьеигоит рыԥсадгьыл ахь ихынҳәырц. Енвер Бзагәагьы дыруаӡәкуп Аԥсныҟа схынҳәны, Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ саҵагыланы, абарҭ аицлабрақәа рҟны аиааира згарц сҭахуп Аԥсны ахьӡала ҳәа абас иҳәон, ус егьыҟаиҵеит, даара агәахәара снаҭеит сышәҟәы «Афырхацәа». Иреиуоу ҩыџьа Аԥсныҟа нхара иахьааз, аӡәы Енвер Бзагәа, егьи Альпер Бганба, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу, ҩымз раԥхьа Аԥсныҟа дхынҳәит. Саида Жьиԥҳа авторс дызмоу ашәҟәы альбом аҿы аԥхьаҩ еилырдыруа 12-ла ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа рахьтә зегь реиҳа иқәыԥшу 25 шықәса лхыҵуеит. Қәрала зегь иреиҳабу 100 шықәса дырҭысхьеит. Дара зегьы ршьамдгьыл ахь ирымоу абзиабара еицакуам. Еснагь уи гәхьааргоит, алахьынҵа иазхьаауеит ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Уаҩы Саид Маршьан ииҳәо ажәа шәахәаԥш. Сара саб Аԥсны имбаӡакәа, есымша дшизхәыцуаз ауп иԥсҭазаара дшалҵыз, иаб иӡбахә иҳәон. Зны-зынла убас сгәы иаанагоит, иԥсыбаҩ сыманы иџьынџьдгьыл ахь изгар, абас даашьҭыхны иԥсыбаҩ убрахь изгар, иԥсы ҭалошәа сгәы иаанагоит, иҳәон. Ҳара ҳаԥсадгьыл Аԥсноуп, Ҭырқәтәылакәӡам иаҳусузеи абра ҳәа есымша исеиҳәон, иҳәоит Саид. Нас иациҵоит. Иахьа убарҭ ажәақәа иҿоуп сԥа. Ашәҟәы ахьӡ «Амра ашәахәақәа» асимволтә ҵакы амоуп, Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа Аԥсны иалҵыз, иахьыҟазаалакгьы еснагь иҟәандоу, илашоу амра ашәахәақәа ракәзаауеит. Аԥсуа-абаза жәлар рзы итрагедиа духаз ахырҵәара атема иазҿлымҳау зегьы «Амра ашәахәақәа» иаԥхьартә аҭагылазаашьа роурц азы ари аизга ҩынх бызшәак рыла, аԥсышәала, урысшәала, иара убас ҭырқәшәала. Аусумҭаҿы еидкылоу аматериалқәа ҭырқә бызшәала ирцәажәеит Октай Чкотуа, урыс бызшәала Зарина Коӷониа. Аиҭагара иара ахаҭа исзыуадаҩӡамызт, аха нас атерминологиа аҿы хәыҷык ауадаҩрақәа аан, аха уигьы ҳаизҵаауа, аинтернет ҳхы иархәо, издыруа ҳиазҵаауа, убас нас исықәманшәалахеит, сус ус имҩаԥысуан. Убас ауп сеиҭагарақәа шыҟасҵоз. Егьыс сцәаныррақәа атәы уҳәозар, ҳәарада, даара сеигәырӷьоит абри аҩыза ашәҟәы аҭыҵра. «Амра ашәахәақәа» анҭыҵ, Ҭырқәтәыла ақалақьқәа хԥа, Сҭампыл, Анкара, Адаԥазар рҿы уи аӡыргара еиҿкаан. Аҭыжьымҭа атираж 300 рҿынӡа инаӡоит. 200 шәҟәы Ҭырқәтәыла инхо ҳџьынџьуаа ирзааныжьын. Ари аусумҭа ацәа ҳалацәажәозар, уигьы аҵакы змоу асахьақәа рыла иҩычоуп. Авторс дрымоуп Борис Ашәба. Абри хыхьтәи ацәа асахьа, ари даҽа сахьак акәын иара, алада иацыз ыҟан, ари даҽа сахьак аҟынтәи иааҳгеит, еиҩшаны ас иҟаҳҵеит, избанзар ара ҳҭоурых аныԥшуеит, ара арԥыс амшын аԥшаҳәа аҟынтәи, арантәи ҩ-ҵакыкны уахәаԥшуазар ҟалоит, Аԥсны инхо иаҳҳәап, нас, ԥсыуак амшын агәы дхыԥшыло, Ҭырқәтәылаҟа ихнагаз иашьцәа гәхьаа ааигоит, мамзаргьы Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа дыԥшуа, нас, иуаажәлар дрызхәыцуа, иԥсадгьыл игәхьааиго ҳәа убас еиԥш аҵакы аиуеит, инеицаҳҵо абарҭ асахьақәа. Аусумҭа аӡыргара анхыркәшаха, уи иалахәыз автор лҟынтәи ажәаԥхақәеи лнапынҵамҭа изныз ашәҟәқәа рнапаҿы ироуит. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.